Ko te kohu, te hau me te ua o Te Whanganui a Tara ngā kaipōhiri i ngā ariki pūwherowhero o Kēmureti ki Aotearoa i te rā nei. E 2 wiki a Wheao William rātou ko tana makau ariki a Kate, ko Pēpi George ka taiāwhiowhio i te nuku o te whenua, tīmata rā ki te whare o te Kāwana Tianara i Te Whanganui a Tara. Ā, i reira a Peata Melbourne e mātakitaki ana i te pōhiri ōkawa tuatahi ki ngā kōtuku rerenga tahi o te wā. Nō reira, Peata, i reira rānei te mānatunatu i te rā nei kei raru te taunga mai o te waka rererangi o ngā rangatira nei i te kino o te huarere? Ā, i te māharahara mātou katoa e tatari ana ki te whare kāwanatanga, ā, i te mea i te tangi mai a Ranginui ki runga i a mātou katoa. Kotahi hāora ki muri i te taenga mai o nā Ariki Tapairu i tae mai ahau ki Te Whanganui-ā-Tara nei, mei kore ko te Pirimia tēnā i noho e noho ana i roto i tō mātou waka rererangi, Nā, ko mātou tēnā e hoki tika atu ana ki Tāmaki Makaurau pērā ki ērā atu. Heoi, tae noa mai te wā mō te whānau Ariki Tapaeru, āna, ka hiki te kohu kia wātea mai mō te whakaekena rangatira nei. Korowaihia te papa e Hinupūkohurangi, tatangi mai ana a Ranginui, pūhia ana te hau. Heoi, ko wai atu i a Kateraina hei whakaātaahua ake i te rangi weriweri. Ko te kitenga tuatahi tēnei o Whea Hōri ki te whenua o Aotearoa nei, mō te tini hunga mātakitaki i tae mai. Kākahutia ana Tiriti na Apataki i a rātou e tumanakohia ana mō te waka e kawe nei i te whānau Ariki Tapairu. Heke katoa mai ana te ua ki runga i te hunga pāpāho nā Manuhiri, Te Ope Katua me tō rātou tīma haka mō te hāora kotahi i a mātou e tatari ana. Kāre i kitea ia whēao hōri atu i te whare kāwanatanga. Ko te hongi tuatahi a Kateraina ki te kaumātua me te kuia, nā rāua hoki i ārahi i roto i nā mahi pōhiri. He māmā te noho rotu i a Kateraina i a rāua ko Wheao Wiremu e whakaeke mai ana. I tau a Wiremu ki te kōrero tahi ki wētahi o nā kaihaka. Whai muri timata te haka a te Kāreti o Rongotai, heoi nana ara taura e kore e taea te kite e te hunga pāpāho. Tērā te tū pakari a te katoa i roto i nā āhuarangi weriweri pēnei i nā tamariki i whiriwhirihia ki te tūtaki i te tokorua nei. Nō reira ko Ranginui tērā tahi ko nā pataki o te whānau ariki Tapaeru e tatangi ana i te rangi nei. He pōhiri ā Pōneke nei, kāre kore he pōhiri e kore e warewaretia. Hai Marika Peata, kua tae ora mai te whānau Heru Titireia nei ki Aotearoa, he aha tā rātou mahi hei ngā rā e rua e tū mai nei? Āpōpō he rā whakanā mō te kāhui ariki, heoi, a te Wenerei ka torotoro atu rātou ki te rōpū Plunket me wētahi atu whānau i te whare kāwanatanga i Te Whanganui a Tara nei. Na kai te mōhio hau ko tētahi o aua whānau he Māori nō, nō Wainuiomata. Ka mutu hei āhea te hapori whai wāhi ai ki tēnei whānau o Te Kāhui Ariki o Ingarangi? Ā, hei te Taite e tū mai nei, ka whai wāhi a Aotearoa whānui te, te tūtaki ki Te Kāhui Ariki i tētahi whakamaharatanga ki Wairau, ā, he wā anō ka hikoi haere rātou te tāone. Ā, a te Paraire ka haere rātou ki Tāmaki Makaurau mō tētahi whakataetae Whakatere pere rua ki te moana o Waitematā. Ā, hei te Rāhoroi, ka, kai Waikato rātou mō nā huinga e toru. Na, koinei te wā e tino whai wāhi atu te iwi whānui te tūtaki, te kite hoki i te kāhui ariki nei. Pea te i korero mai koe mō te whānau Māori o Wainuiōmata ka whai wāhi ki te, te whānau o te, o te kāhui ariki āpōpō, engari ka kite rānei rātou tēnei whānau i te ahurea Māori i tēnei haerenga a rātou? Āe, atu i te pōhiri a te māngai o, o, Kuini, o te Kuini o Ingarangi i tū i te rā nei, he whakatau anō tā Ngāi Tahu ki a rātou a te Mane e tū mai nei, ki Ōtautahi i te, i te kaunihera o reira, nā, nā konei hoki te wāhi i pōhiritia ai tōna pāpā a Wheao Charles rāua ko tana mākau ariki a Camilla i tērā tau tā rāua haerenga mai ki Aotearoa nei. Na, whai muri ana i te pōhiri a Ngāi Tahu ka tirotiro haere rātou i ngā mahi hanga anō o te whaitua o Ōtautahi. Scotty. Tēnā rawa atu koe Peata, ngā mihi nui ki a koe i ēnā whakamārama āu.